Дорооболорун. Мин Лазарев Михаил Кузьмич диэммин. Эрээскэ 1972 сыллаахтан үлэлиибин. Дежурный электромонтер диэн түүҥҥэ өттүгэр онно диспетчердери холбуйан. Тохто онно электригин үөрэ уһуатым, практик. Сорох ардыгар кииргэниэхпин баҕарабын. Үрдүк үөрэхтээхтэри баһыйа курдук практика өттүнэн. Киирдим доҕордоттон киирэн бараммын ордук хайдар ордук ыллар ыллаттара ыллаттара электриккит дедим уонна урукку начальникпыт Ядрахинскай Христофор Байлович диэн ол киһи Оллана ылла да игин ылан тракторга толордум хөп, буричик тоҕуруон хөп. Онон тугун да документ дейин айа тирейда. Ол дьомун ол тракторы син тугун барытын туттаран буричик буракрановый станокка диэн үлэлэтэн. Барытыгар универсал буолуоххунан. Бэм мас состуран остуолба бэлэмнээн киллэрэн, дьоҥҥо уот киллэрэн, ону куруту уот баар буолан дьон олоҕун тупсара курдук. Сайылыктарга уот киллэрэн, хаҥа дьиэлэргэ эмиэ барыта. Ити уолаттар этэллэринэн Кузьмич арааһа ыйга таҕыста була остуолбанан ыттан дьиэ. Тиийдэ ол дьиэ этээччилэр. Антон аварияларга имарда түүннэр бастахына тымныы ахсынньыга тохсунньуга Орон аварияны көрдүүн панаардаах дьон, прожектордаах дьон. Ону булан оҥорботоххунаттан объекттарын котельнайдары тоҥоллор бу. Ол иһин дьэ ол түүннэри баран оҥоруохтан. Оҥорор этибит. Биирдэ объегы тоҥорботохпут. Мин атын дьон булбатахтарын булар этим. Көрдө. Ону ол иһин биир табаарыһым зоркий класс диэн ааттыыр замыканиены булар дьэ. Хаас тыалга уонна ити халаан уутугар күһүн тыалларга үксүн буолар. Остуолба да уһуллаллар. Тону пока арааран биһэн ол араарбыт уотуга хара оҥороххор дьоҕурдугутар онтон атын объегы уоттугун тиийбэ холбугун оннук уртаан үҥкүүлүүбүн олох сынньанабын напряжением уһуллар аны ол бииргэ ол дьарыктанар дьон кытта дьээбэлээн хооболоон диэбиккин оннук театрга сылдьан Это улахан ситиһиибит диэн ол Хабаровскайга бара сылдьыбыппыт. Онно бара кыттаммыт гран-при буолан кэлбит. Илин Сибирдээх театрдара барытын кыайан отон диэбиккин. Ону Москваттан жюрилар бааллара. Улахан жюри. Ону оонньоон бүтэрбит кытта туран туран эрэ таһыммыттар бары. Ону улахан ситиһиибит. Давыдов Дмитрий Леонидович диэн бэйэбит эмиэ буолбут ыҥыран ол Костер на ветру диэн киинэни устан онтубут ол дьэ аан дойду барытыгар аатырар арааһына номинацияны барытым онно мин глава оруолун оонньообутум онно мин махтаныам этэ ол кэргэммэр Идея Андриановна үрдээх эринек тыылым буолантан курдук онно манна кыттабын. Барарыттан дьарыктан иһин диир. Атыттарыттан күнүүлээн иһин онтон дьахай олоххо баар. Тэмин киин буоллааны оох дьэ ону эрэнэр буолам миэхэ. Мин ити коллективым, дьоннорум өйөөннөр тумурдук ордук кэллим. Шейтан түмүккэ Куһааны куохолоҕолордум диэхэ. Тиэт оҕону иитэн таһаардым. Сесиэн баар буолла. Оны туо ыччаттары эмиэ бэйэм опыппыттан бэрсэн үөрэтэн, наставниктаан. Мин эдэрдэргэ эрэнэбин. Киһи киһи үлэлии дьабын туох үлэ курдук. Ону улахан киэн туттуу диэн дии санаммаппын. Бары орду үлэлииллэр дии саныыбын.